Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatika wa sahal lana abwaba fadlika ya arhamar rahimin, amma ba'du. Saudara, pernah satu ketika Imam Al-Ghazali bertanya kepada anak-anak muridnya beberapa soalan. Antara soalan yang beliau tanyakan adalah, wahai muridku sekalian, apakah perkara yang paling berat sekali dalam dunia ini? Maka dijawablah oleh anak-anak muridnya. Ada yang kata benda yang paling berat sekali adalah besi. Ada yang mengatakan benda yang paling berat sekali adalah gunung ganang. Ada yang mengatakan benda yang paling berat sekali adalah batu-batu, kata mereka. Maka apakah jawapan Imam Al-Ghazali? Kata beliau, ya, semua yang kamu jawab tadi benar. Tapi ketahuilah bahawa benda yang paling berat sekali dalam dunia ini adalah memikul amanah. Sebab itu saudara, amanah sangat penting. Khusus bagi kita dalam budaya Nusantara, Pantai Timur, orang Islam, orang Timur, adat hidup orang Melayu memelihara amanah sejak dahulu. Adat hidup orang beradat memelihara amanah, ianya taat. Adat hidup orang terpandang, janji diturut, amanah dipegang. Adat hidup orang terbilang, janji ditunggu, amanah disandang. Sebab itu persoalan amanah ini adalah benda yang sangat mustahak. Dan antara salah satu tanda daripada tanda-tanda kiamat adalah orang-orang yang amanah dianggap pengkhianat, dan orang-orang yang khianat nanti dianggap sebagai orang yang amanah. Kata Abdullah bin Amr al-As radhiyallahu anhuma, innallaha yubghidul fuhsya wat tafahush wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la taqumu as-sa'ah hatta yukhawwana al-aminu wa yu'tamana al-kha'in. Kata Nabi, sesungguhnya Allah sangat benci perbuatan-perbuatan yang keji dan benci kepada kekejian. Dan demi Allah, kata Nabi, tidak akan berlaku kiamat sehingga kamu akan temui orang-orang yang betul-betul amanah, tapi orang itulah dianggap pengkhianat nombor satu. Dan kamu akan temui seorang pengkhianat tapi dipercayai oleh ramai orang. Hatta yuzharul fuhsya wat tafahush wa qati'atul arham wa su'ud jiwar. Sehinggalah muncul ketika itu, kata Nabi, sifat-sifat orang yang begitu banyak sifat keji, orang-orang yang memutuskan tali silaturahim, dan orang-orang yang buruk kelakuannya dalam berjiran tetangga. Sebab itu dalam Al-Quran persoalan amanah ini diulang begitu banyak sekali. Dan kata para ulama, perkataan amanah ini ada dalam bentuk mufrad, ada masa dalam bentuk jamak. Misalnya perkataan dalam surah Al-Baqarah ayat 283 dan surah Al-Ahzab 72 itu dalam bentuk mufrad atau bentuk tunggal. Adapun dalam bentuk jamak ada disebutkan dalam surah An-Nisa ayat 58, surah Al-Anfal ayat 27, surah Al-Mu'minun ayat 8 dan surah Al-Ma'arij ayat ke-32. Begitu mustahaknya amanah ini sehinggakan orang yang tidak amanah dianggap sebagai pengkhianat, dan orang yang khianat ini adalah munafik pada pandangan agama kita. Sebab itu tak boleh tidak kita mesti berusaha untuk bertanggungjawab dan memegang amanah sebaik mungkin. Hidup kita mesti pantang melanggar sumpah, mati pantang melanggar sunnah. Lurusnya boleh dipercaya, benarnya boleh diturut, setianya boleh diikut, taatnya boleh diikat, sumpahnya menahan lapah, janjinya menahan mati. Namun saudara, kita melihat suasana hari ini untuk mencari orang-orang yang betul-betul amanah begitu sukar sekali. Tak kira apa saja bidang pekerjaannya, sama ada sebagai seorang penjawat awam ataupun dia menjadi seorang peniaga, nak mencari seorang yang jujur dan amanah itu begitu susah sekali. Sebab itu Nabi terang-terang memberitahu, ayatul munafiqi thalathun idza haddasa kadzab wa idza wa'ada ahlafa wa idza tumina khana.
tanda orang munafik ini ada 3. Kalau dia bercakap, mesti dia berbohong. Kalau dia berjanji, mesti dia mungkiri janji. Dan kalau dia diberi amanah, nescaya dia akan berkhianat kepadamu. Sebab itu, orang yang munafik ini, dia akan mendapat seksa yang berat dalam neraka nanti. Jika nak kenal orang munafik, perangainya buruk, lidahnya terbalik, berjanji mungkir, beramanah licik, tipu menipu, dia pun cerdik, membohong orang, dia pun asyik. Menjadi manusia, bibirnya diangkat, mulutnya manis tapi hatinya berulat. Orang munafik hanya di bibir, sumpah dilupa, janji pun mungkir. Memujuk menipu, dia memang mahir. Semua orang dianggap dungu dan pandai. Diberi nasihat, dia menyingkir. Diberi petunjuk, dia menyindir. Lidah bercabang, hati bercopang. Mulutnya manis tapi hati menengkis. Lidah lunak tapi hati tak cedak. Di muka elok, di belakang berkelok. Ada masanya mereka ini mulutnya manis tapi hati bab iblis. Mulutnya ramah tapi hati menyumpah. Mulutnya memuji tapi hati mencaci. Mulutnya bermanis-manis, hatinya dendam tak habis-habis. Depan kita mengaku sahabat, belakang kita dia menyebat. Lain di mulut, lain di hati. Siapa mengikut, hidupkan keji. Lain mulut, lain perbuatan. Siapa mengikut, menjadi setan. Sebab itu tanda munafik nyata, bercakap mengulung lidah, berjalan menggendeng tapak, berdepan mengaku teman, di belakang dia memungkang. Jadi sebab itu disebut jelas di dalam hadis, orang yang tidak amanah itu adalah orang munafik. Kemudian dalam hadis juga menceritakan, kata Abu Hurairah, addil amanatu ila man i'tamanaka wa la takhun man khanaka. Nabi pesan, tunaikanlah amanah kepada orang yang telah memberi kepercayaan kepada kamu, dan jangan khianati orang-orang yang telah khianati kamu. Hadis riwayat Imam Ahmad. Kata Syekh Al-Mubarakfuri, perintah dalam hadis ini menunjukkan wajibnya seseorang itu menunaikan amanah. Sehingga kan Imam Az-Zahabi rahimahullah memasukkan perbuatan tidak amanah ataupun khianat adalah salah satu daripada dosa-dosa besar yang perlu dilalui. Selesai. Kemudian apa lagi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Anas bin Malik radhiyallahu anhu menjelaskan bahawa amanah dan suka menepati janji adalah antara ciri-ciri khusus orang-orang yang beriman. Ma khatabana nabiyullah illa qala la imana liman la amanatalah wa la dina liman la ahdalah. Tidaklah Nabi berkhutbah kepada Nabi, melainkan Nabi akan pesan tidak ada iman orang yang tidak amanah. Maknanya orang tidak amanah ni dia tak ada kepercayaan, tak ada iman, tak percaya Allah, tak percaya dosa pahala, tak percaya ada syurga neraka. Dia tidak ada iman orang yang tidak amanah. Dan tidak ada la dina liman la ahdalah, dan tidak ada agama bagi orang yang tidak menepati janjinya. Apa dimaksudkan tidak ada agama? Kata para ulama, antaranya kata Syekh Masyhur bin Hasan Al-Sulaiman, maksud la iman ini adalah nafyu kamal. Maknanya meniadakan kesempurnaan iman dan juga agama. Yalah, seperti yang kita semua maklum, amanah benda susah. Apatah lagi, antara tanda kiamat adalah amanah akan semakin hilang. Idza duyi'atil amanah fantaziris sa'ah. Qala kaifa idha'atuha ya Rasulullah? Qal idza usnida al-amru ila ghairi ahli fantaziris sa'ah. Jika amanah telah disisihkan, tunggulah hari kiamat. Sahabat tanya, bagaimanakah yang dikatakan menyiakan amanah itu ya Rasulullah? Bagi menjawab, jika satu urusan diberi kepada orang yang bukan kepakarannya, maka tunggulah kiamat. Hadis dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Ayolah kita saudara sekalian, jadilah orang yang sifat amanah. Orang yang amanah duduknya tinggi, tegaknya rendah, kepalanya tinggi, perangai merendah. Dibawa ke tengah, dia bertuah. Dibawa ke tepi, dia akan sentiasa berbudi. InsyaAllah kita bertemu lagi pada lain-lain kesempatan. Terima kasih atas perhatian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.